Jalou, shalou. Tere, minu nimi on Piret, kui sa pole enne näinud, enne tulnud siia vaatama neid meditatsioone, energia joonduseid. Ja täna ma olen natukene väsinud. Sõpest, et see nädal, mis mul siin oli, oli natukene kiire. No nii, esimene vaataja platsis. Kas see on Heleri? Ette tere. Küsi oma emotsionaalne komm. Mul on selline väike raamat. Ma kutsun neid emotsionaalseteks kommideks ja ma olen tegelikult koostamas seda. Ongi Heleri ja vist on ka Kristel kohal. Ma teen ingliskeelset raamatut, et siin saaks müüsti kui ingliskeelne, kuhu siis ma saan neid juurde lisada, aga siis need vool läks ära. Kas ma olen nüüd tagasi? Ma lülitsin oma telefoni interneti sisse. Ja ma kadusin ära vahepeal, mul läks vool ära. Antke mulle teada, kui ma olen tagasi. Olen ma tagasi. Mina teid näen igas tahes. Või noh, ma näen ise ennast. Olen ma tagasi. Anna mulle teada. Milleks, jah, milleks vool ära? Okei, väga hea. Naabrit ka siin. Naabrit siin teevad hääli ja räägivad kõva häälega, nii et ma ei tea, kas see tuleb nüüd meile siia sisse kõik ka või? Aga loodetavasti tuleb varsti wifi tagasi ka, aga noh, eelmine kord ma tegin ka ju telefoni selle pealt. Igastahes, küsi oma number, mul on nüüd, minu meest on mul nüüd 56 numbrit, las ma tšekkan üle, ikka ingliskeeles kogu aeg, jah, 56 numbrit. Nii et küsi üks number ühest 56-ni. Midagi piuksub. Appi. Ikka piuksub või? Miks ta piuksub? Mul ei piuksu siin midagi. 56, aitäh, Heleri. Selle ma panin nüüd siia selle pärast, et see on see lause, mille ma avasin ühest oma vanemast videost, aga mis on nii hea mäletada. Mida rohkem ma sellesse panustan, seda rohkem see mulle panustab. Ja see on iga asjaga. Need on võibolla linnud. Sorry, ma ei saa neid vakka panna siin. Linnud peavad jääma. Aga jah, mida rohkem ma sellesse panustan, seda rohkem sulle panustab. Et nagu seda ka, et kui me teeme neid energiajoonduseid, on ju, et mida rohkem me võtame ise selle aja, oleme kohal ise endaga, ja nagu paneme selle energia siia sisse, siis see tõsiselt nagu panustab meile ka. Ma ei tea, ma olen seda rääkinud, ma tegin energiatega mängimise töötuppa, tegin video, kus ma seda räägin, et viimasel ajal on nagu... Et viimasel ajal nagu ma tunnen, kuidas asjad liiguvad. Ja nagu tõsiselt, nagu energiat liiguvad rohkem. Kuigi nüüd eile jälle ma olin valmistunud, et ma müün palju mahla maha sellele erapidu, kus me käisime nagu müümas. Ja ei müünud väga palju. Aga noh, eks ta peab olema millekski hea. Nüüd ma saan teisipäeval müüa ja võibolla isegi tasuta anda. Võibolla isegi poodidesse viia. Noh, naaber nüüd siin vilistas. Ma ei tea, kas te kuulete, ehk ei kuule. Nii, näitab, et on slow connection ja ei ole mul veel wifi tagasi, ei ole veel elektrit tagasi. Aga jah, küsige, et teised ka kõik kadusid ära väh. Küsige oma numbrid ja kui sa tagantjärgi vaatad, küsi ka üks number 1-56. Ma olin siin pooleli sellel, et ma, kui sa esimest korda vaatad, siis sa tead, et ma olen Piret. Ja ma elan Costa Ricas ja ma teen neid energiajoonduseid kaal pühapäeval. Siin sellel lehel, Piret Fire Fairy Eesti. Ja mul on ka kaks gruppi, mis on privaatsed, aga sinna on väga lihtne sisse saada. Lihtsalt vastaa mõnele küsimusele ja siis ma lasen su sinna sisse. Ja need on siis energiatega mängimise töötuba ja külluse loomise töötuba. Et ma proovin nüüd neid ka rohkem jälle aktiivsemaks hoida. Et seal on igasugused energiaharjutusi. Seal on nii-öelda, internet tuli tagasi. Naaber ütles, jää, otsin, et huvitav, mille peale ta ütles. Aitäh, Heleri. Kristel palus 16. Nii, ei, ma ei läinud.
Nii, Kristel, sinul on see, millel sa saaksid täna minna lasta, et teha ruumi millelegi uuele oma elus. Ja see on sellest I am grateful raamatust, mis on tegelikult kokaraamat, aga seal on siis mõned sellised ütlused ka sees. Et millel sa saaksid täna, noh, mitte ainult Kristel, et seda saavad kõik mõelda, me saame kõik mõelda. Millel ma saaksin täna minna lasta, et teha ruumi millelegi uuele oma elus? See võib olla näiteks kannatamatus. Mul oli siin viimane kord turu peal, reedel turu peal oligi, vaata, mul see kommide raamat seal ka kaasas ja siis see oli see komm, et mis on sinu super power, sinu super jõud, et see on nagu ma räägin siis alati sinna juurde, et see on nagu, et kui me vaatame oma kangelasi, siis me vaatame nagu need omadused, mis neil on või nagu need anded või noh, jah, need nagu, mida nad teevad, et kui me nagu, me imetleme neid, siis need on, mis siis, kui need on meie enda jõud, super jõud. Ja siis üks mees ütles, minu super power on kannatlikkus. Oh my god, ma soovin, et ma oleks rohkem kannatlik. Kuigi ma ei tea samas, kas ma soovin seda ka, et nagu see kannatlik, vaata kannatama, et ma väga ei kannata. Taha kannatada. Aga selles mõttes ikkagi vahel tuleb nagu olla nii-öelda humble, nagu istuda ja lasta asjadel jõuda endali selle asemel, et nii, okei, nii, ega vist praegu ei tule rohkem. Ah, ja siis eile selle sama kivi kohta ka. Me vist täna teeme jõukuse teemal. See teema tuli mulle pähe ja siis Kristel ka pakkus meile seda. Mul on Messengeri grupp ka energiajoondused Piretiga, kus ma alati nagu suhten rohkem isiklikumal tasendal. Kui sa soovid, siis sellega võid ka liituda. Anna mulle teada. Ja ühesõnaga see kivi. See on kassikuld. Püramiis vist eesti keeles ka. Ja eile siis sellel peol. Mul oli üks naine tuli. Ja Torbelle tuli Prantsusmaalt ja ta kohe, me kohe klikkasime, et nagu tõts me oleme need täheõed, Star Sisters, et nagu vaat, sa tunned nagu oma inimesed ära. Ja tema tõts, et tema räägib kividega, et tema kuuleb neid ja tema ütles talle, et ta tahab maa peal, ta tahaks tegelikult mingi suure puu all olla natuke aega, nagu koguda maa jõudu. Ja ma panin ta siia, mul on nagu kaktus. Kaktus on kõige suurem mul siin. Panin selle kaktuse alla ta mõneks ajaks hommikust siis kuni siia maani, et natukene jõudu koguda. Et jah, tema on meil ka nüüd siin. Võib-olla ma pärast panen tagasi ka, kui just ei saja. Et jah, tema on ju küll see kivi, jõukuse kivi. Nii et kui teeme jõukuse teemal, siis teeme jõukuse teemal. Mul on ka oma Tiibeti kellad siin. Kõik on kurdid nüüd. Nii, kas sul on oma vesi? Kui sul ei ole, siis mine hästi hea, kui on klaaspudelis või klaasis. Jälle vahepeal läks ära. Vool on nagu tagasi. Ma ei tea, kas siis nüüd minu telefonis see sai tühjaks või? Aga tundub, et on tagasi. Okei. Nii, näen, et Tiina vist jõudis ka. Küsi oma number enne, kui pihta hakkame. Et jah, kui sul on oma vesi, et klaas pudel või klaas, et klaas on parem kui plastik. Plastikud me joome kõik sisse, see ei ole väga hea meile. Klaas on palju naturaalsem, palju parem, palju tervislikum. Ja minul on oma klepp siin oma joogi pealt. Tee ainult seda, mis toob sulle rõõmu. Eks jah, vahel tuleb nagu tegeleda ka asjadega, mis võib-olla ei too rõõmu otseselt, aga ei saa nagu ära ka joosta nende eest. Aga noh, igal juhul joome nüüd natukene vett enne kui me pihta hakkame. Tiina, küsi oma number. Nüüd teeme siis jõukuse teemal. Seda on jah, minul ka jälle vaja siin. Nagu ma arvasin, et tänane pidu nagu toob natukene rohkem seda, aga näed, ei mänginud päris nii välja, nagu ma ootasin. Aga siiski oli inimesi, kes ütlesid, et nad tulidki ainult sellepärast, et nad teadsid, et mina tulen oma mahnadega. Mis on nagu nii armas.
nagu nii armas . Ja kõik inimesed , absoluut , mitte ükski inimene ei ütle kunagi , kui ta mu mahlu maitseb , et ma ei tea , ei meeldi või et ah , et igav või , või noh , mida iganes . kõik inimesed , kes neid proovivad , kui nad just ei ole allergilised mingi asja suhtes ja siis nad ei saa neid proovida , ütlevad , et vau , kui hea , et nagu ma ei oleks oodanud , et nii hea võib-olla . et nagu nii äge . see on lihtsalt nii hea . vot see on see jõukuse tunne , see on nagu sellega , jõukuse tunne nagu sellega seotud , selle oh, äge , tänulikkus , sihuke nii , okei okay, , ma vist ei jõua Tiina numbrit ära oodata , võib-olla sa kirjutasid , aga mul ei jõua veel kohale . aga hakkame siis pihta , nii , leia omale , oota , ma teen kõlli ära ja siis ma hakkan rääkima , siis ma saan sellest kõllist saati panna . nagu teha eraldi video , kui ma teen eraldi video . kui ma ei tee , siis ma ei tee . valmis , kõrvad , natukene kaugemale telefonist . aa , nüüd näen 29 . pärast ütlen . leia omale mugav asend , kus sa saad mõnusalt rahulikult mõned minutid olla . ja hakkame hingama mõnusalt ja pehmelt sisse ja välja . ja iga kord välja hingates lõdvestume aina sügavamalt ja sügavamalt . ja laseme oma juurte , juured , energeetilised juured , kujuteldavad juured jalataldadest . kujutame ette , kuidas nad kasvavad maa sisse  ja maa võtab nad armastavalt vastu . tunneme seda , kuidas nad kasvavad aina sügavamale , sügavamale , kuni jõuavad maa südamesse , armastuse keskusesse . ja sealt me tõmbame selle , võtame selle nagu läbi oma juurte tagasi enda sisse . see jõuab meie sisse . kergelt , voolavalt . ja iga südametuksega valgub see armastus mööda meie kehasid laiali . igasse soppi meie kehas , meie füüsilises kehas . tunneme seda , kuidas armastus valgub mööda meie füüsilist keha laiali . igasse soppi . samamoodi meie emotsionaalses kehas . armastus voolab igale poole laiali mööda meie emotsionaalset keha . hingame ja lõdvestume selle mõnusa olemise sisse . aina sügavamalt ja sügavamalt . ja samamoodi meie mentaalne keha saab armastusest üle ujutatud . kogu meie mõttemaailm , kogu meie kõik , mis on seotud meie mentaalse olemisega , kogu meie mentaalne keha on armastusest üle ujutatud . ja muudkui aga me hingame ja lõdvestume . ja nüüd avame ka oma kroonšakra , oma pealael . lihtsalt kujutame ette , kuidas me avame oma pealael , kroonšakra ja võtame vastu ühenduse oma kõrgema teadlikkusega . kogu universumi kollektiivse teadlikkusega
allikaga. Oleme selles mõnusas armastuses, armastava kohalolu energias, teadlikkuse energias. Kuidas see siis on? Saada järjest rohkem ja rohkem teadlikuks kõikidest oma mõttemustritest, millega me oleme hoidnud ennast tagasi loomas seda, mida me täpselt sooviksime. Kuidas on võtta vastu see teadlikkus? Et meie ise oleme alati need, kes takistavad oma reaalsuse loomist. Kuidas on saada teadlikuks sellest, mis meid hoiab tagasi, tegemast neid samme, mis on vajalikud, et luua oma elu sellisena, nagu me seda soovime? Ja et meie elus oleks jõukust, et me tunneksime ennast jõukana. Kuidas see siis on, kui me lubame endal saada teadlikuks kõigest sellest, millest meil on vaja aru saada, et me saaksime jõukuse oma ellu vastu võtta. Hingama ja lõdvestama seda olemise sisse. Ja kuidas see siis on? Kui me lubaksime endal seista silmitse oma hirmudega, mis meid tagasi hoiavad. Kuidas see siis on, kui ma lubaksin endal olla kohal oma hirmudega? Kui ma oleksin armastav kohalolu iseenda jaoks koos oma hirmudega? Ja kui soovid, võid kutsuda enda ümber alati olendid teistest dimensioonidest, kas inglid või esivanemate hinged või meistrid, suured meistrid, kes on siin meie jaoks teistest dimensioonides olemas, alati valmis meile toeks olema. Kui me seda soovime. Aitäh, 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 aitäh kõigile toetajatele. Aitäh emale maa. Ja aitäh mulle. Et ma luban endal olla lubamises kõige sellega, mis vajab kohal olemist, mis vajab armastavat kohalolu. Aitäh mulle! Aitäh, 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 aitäh. Aitäh teadlikkusele. Aitäh, et ma olen valmis avardama oma teadlikkust.
mul oleks rohkem teadlikkust ja eelkõige oma hirmudest, oma programmidest, mõttemustritest ja mis siis veel võimalik on. Kuidas see siis on, kui ma luban endal saada teadlikuks enda hävitavatest mõttemustritest, mis lubab mul luua rohkem seda oma elus, mida ma tegelikult soovin. Lihtsalt hingame ja lõdvestume selle sisse. Aitäh! Olen vägi. Olen võimeline looma oma elu just selliseks, nagu ma seda tegelikult soovin. Ma olen võimeline seda tegema. Ma usun endasse. Ma tean, et mul on kogu universumi toetus, kui ma seda soovin. Ma võtan vastu teadlikkuse, et ma olen vägi. Ma luban endal olla vägi. Ma luban endal luua, mida olen soovinud. Ja ma luban seda endal vastu võtta. Kuidas see siis on, kui ma luban endal vastu võtta kõike, mida päriselt soovin? Ja mida see nüüd loob? Mida see loob minu jaoks? Mida see loob kõikide teiste jaoks, kes on minu ümber, minuga seotud? Isegi kui nad on meid ühe korra kohanud või näinud, mis siis, kui nad on nüüd minuga energeetiliselt ühenduses? Ja see, kui mina avardan oma teadlikust, avardab ka neid. Või vähemalt annab meile võimaluse seda avardada. Kuidas see siis on? Olen tänulik. Olen tänulik kõikide kogemuste eest, mida juba olen kogenud, mida praegu kogen, isegi kui nad ei ole kõige mugavamad või kõige helgemad.
Mis siis, kui kõik need kogemused viivad mind sellesse punkti, kuhu ma päriselt jõuda tahan? Ja kui ma vastan, et võib-olla ma ei ole päris õigel teel, võib-olla mul on vaja midagi muuta. Siis kuidas on teadvustada endale, et ma võin seda teha? Ma võin oma suunda muuta. Nüüd ja iga kord. Valin liikuda selle poole, mis on minu jaoks kõige panustavam. Mis suurendab mu jõukust. Mis suurendab mu teadlikkust. Mis avardab mu olemist. Mina olen vägi. Mina olen looja. Mina loon oma elu, oma reaalsust, igat hetke oma elus. Ja ma saan alati suunda muuta ja ma saan alati valida midagi muud. Mida ma valin nüüd? Ja nüüd. Võtame veel mõned hetked. Lubame endal olla selles mõnusas olemises. Lõdvestuda. Vastu võtta ja välja anda iseendaks olemist. Kuidas see siis on, kui mina sellega, et ma valin iseendaks olemise, inspireerin sellega ka teisi enda ümber, et ka nemad saaksid olla nemad ise. Et nad lubaksid endal olla nemad ise. Aitäh! Nii. Ja nüüd, kui oled valmis, siis kujuta ette, kuidas sa võtad kõik selle energia enda pea kohale sambaks, energiasambaks oma kätte vahele. Ja välja hingates lased selle endasse ladestuda. Ankurduda, salvestuda. Ja võid teha mitu korda, kuni sa tunned, et see protsess on lõpuni jõudnud.
tõmbad selle energia enda pea kohale sambaks, energiasambaks ja lased selle endasse salvestuda, ankurduda, settida, nii-öelda settida, see on nüüd osa sinust. Sina oled nüüd see energia, sa oled oma vägi, sa oled oma elu looja. Kui soovid, võid sulgeda oma kroon chakra, tõmbame tagasi ka juured maa südamest suure tänutundega. Aitäh, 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 aitäh. See küll oli nüüd palju, palju vaiksem võrreldes esimesega. Aitäh, Heleri ka! Oli ilusti kõik kuulda, jah? Nii, 29, Tiinale. Tiil Svanilt. See on see küsimus, mida endalt küsida 365 päeva aastas. Mida see, kes ennast armastab, teeks? See on nii hea küsimus. Oli kõik kuulda, väga hea. Vahepeal mitu korda hakkas nagu vihma sadama, aga siis jälle taandus. Pärast, kui ma üle kuulan, siis ma kuulen, mis värk on. Aitäh sulle! Ja kui sa olid esimest korda, siis anna teada, kuidas oli. Ja kui sa olid teist ja kolmandat ja viiendat ja 110. Korda, siis anna teada, kuidas oli. Ja kui sa oled 1000. Korda, siis anna teada, kuidas oli. Aitäh, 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 et tulid. Ja hea küsimus on ju, Tiina, just. Ja järgmise korrani. Kolmapäeval. Energia panustamised.